Cocina con Jorgito. El día de hoy prepararemos un suculento y delicioso ¡Pastel de chocolate! que además nos servirá para impresionar a nuestro invitado. Al chile no le crean a este güey, la otra vez quemó toda mi casa. Y bueno, como les decía, los ingredientes que vamos a usar son una taza de harina, una barra de chocolate y un par de huevos. De gallina pues, hombre. Muy bien, primero tomamos la barra de chocolate y la derretimos en el microondas. Luego, en otro recipiente, mezclamos la taza de harina con el chocolate ya derretido. Y ya que tengamos nuestra suculenta mezcla, tomamos el par de huevos y los aventamos. ¿Qué pues, Jorge? ¿Ya está lista la comida? Y ya que nadie nos está viendo, sacamos el pastel de chocolate que habíamos comprado en el súper. ¿Listo, señor? Aquí está su pastel. ¡Juro que te voy a matar! ¿En serio? Oye, este sabe como el pastel del súper. ¡Cállate el hocico y come!